Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho Prezidente Forsa Tarefa Globál kona-ba Protesaun Sosiál ba Nutrisaun organiza lansamentu nasionál ba publikasaun Protesaun Sosiál ba Seguransa Ai-han no Nutrisaun Kazu Negósiu. Serimónia ne'e hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, kuarta ne'e. Eventu ne'e halibur hamutuk reprezentante governu, parseiru dezenvolvimentu no parte interesada prinsipál sira atu reflete oinsá protesaun sosiál ne'ebé sensivel ba nutrisaun bele avansa prioridade sira Timor-Leste nian iha seguransa ai-han, nutrisaun, dezenvolvimentu kapitál umanu no reziliénsia. Dezenvolve ho apoiu tékniku husi Programa Ai-han Mundiál no Institutu Estudu Dezenvolvimentu, Kazu Negósiu fornese razaun bazeia ba evidénsia ida ba investimentu iha sistema protesaun sosiál ne'ebé fó prioridade ba seguransa ai-han no nutrisaun. Publikasaun ne'e inklui liafuan ida husi Prezidente Horta ne'ebé hateten investimentu iha protesaun sosiál sensivel ba nutrisaun la'ós kustu ida, maibé sosiedade ida ne'ebé matenek no justu liu mak bele halo investimentu. Liuhusi Forsa Tarefa Globál kona-ba Protesaun Sosiál ba Nutrisaun, Timor-Leste promove nasaun ne'ebé lidera advokasia, interkámbiu no kooperasaun, liuliu ba país sira ne'ebé menus dezenvolvidu, kontestu frájil no estadu vulneravel sira. Lansamentu nasionál marka pasu importante ida hodi liga implementasaun nasionál, evidénsia globál no asaun koletiva hodi apoiu Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável primeiru no segundu. Emerenciana Pinto, STL News.